Peb koom siab ke thov Vajtswv. Hallelujah, hallelujah, kuv tus Tswv Yexus Khetos, tsaug rau koj, koj foom koj hmoov rau peb txhua leej txhua tus lub sij hawm ntawm no peb yuav los sib cog kawm koj txoj lus ua ke. Yog koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv kav nkaus peb txhua leej txhua tus lub siab tam sim no. Tswv Yexus, rau tseg dab tug Ntxwg Nyoog tej hwj chim cuav tawm mus, es koj foom koj hmoov rau peb los kawm koj txoj lus kom peb yuav nkag siab thiab peb cia siab rau koj, peb muaj txoj kev ntseeg koj, es koj lub hwj chim yuav nrog nraim peb, yuav pab peb txhua leej txhua tus kom peb kov yeej dab Ntxwg Nyoog tej tswv yim phem ntawm no los hauv Tswv Yexus npe kuv thov, hallelujah, hallelujah, amen. Peb los kawm me ntsis txog Vajtswv txoj lus hais tias, lub ntsiab lus hais tias dab puas paub koj yog leej twg no na. Peb kawm txog qhov no. Dab yeej paub txhua tus thiab tus muaj kev ntseeg los tsis muaj. Peb mus kawm Vajtswv txoj lus seb qhia li cas txog dab puas paub txog neeg yog leej twg. Peb los kawm qhov no. Ces kuv tham me ntsis tias dab yeej paub os. Xws li xwb wb ua Vajtswv tes hauj lwm mas thaum lawv hu tuaj tias kom peb mus ntiab dab mas yog, mas wb nyuam qhuav tsav tsheb mus xwb mas tus dab pem twb paub na. Ces tus dab pem mas nws paub kawg, nws hais kiag tias, nej hais kom niag Xwb Vaj Pov ntawd txhob tuaj na, yog tuaj ces lawv tuaj muab kuv hlawv xwb, ces tsis pub lawv tuaj, yog nej tseem tso lawv tuaj ces kuv kawg tuag xwb. Dab hais ntawd yog, rau cov neeg ntawd mas lawv twb tsis paub, lawv twb tsis paub xwb fwb na, tab sis lawv paub no. Tus dab yeej hais tau ntawd. Ces yog ntawd ces qhia nej tias dab yeej paub yog leej twg no. Yog ntawd mas Tswv Yexus thiaj tias kom peb tsum muaj txoj kev ntseeg no. Peb muaj txoj kev ntseeg ces dab thiaj ntshai no. Yog tsis muaj kev ntseeg ces tais caus ces dab tsis ntshai li. Yog ntawd peb saib nyob rau hauv Petus thiab Paulus lawv mus thov Vajtswv mas thaum lawv tab tom qhia Vajtswv txoj lus mas lawv saib cov neeg zoo zoo na, mas Vajtswv pub lawv paub os. Mas leej twg yog tus muaj kev ntseeg loj tshaj plaws ces lawv thov rau tus ntawd, cov tsis muaj kev ntseeg lub siab muaj kev tawm tsam ces lawv tsis thov rau li no na. Rau qhov yog lawv thov nws no ces nws tsis muaj lub siab ntseeg ces ib pliag tus dab nyob hauv yuav siv nws tawm tsam lawv no na. Ces lawv tsis xav kom muaj teeb meem ces lawv thov rau cov muaj kev ntseeg xwb no. Ces koj saib thaum lawv thov rau ib tug muaj kev ntseeg zoo ces cov nyob ntawd npau taws chim ces lawv tawm tsam ntag no. Ces peb los ua nim no saib nyob rau hauv ntu ib ntawm no, dab paub txog tib neeg lub neej, Yexus raug dab Ntxwg Nyoog sim na yom. Ces peb los kawm ua ke ntawm no, nyob rau hauv Lukas tshooj 4 nqe 1 txog nqe 13. Yexus rov tawm ntawm tus dej Yadalees, ib yam Hmoob Thaib phau mas lawv hu ua Yaladees, ho lwm phau no ces lawv hu ua tias Yauladees, tab sis nws puav leej yog tib lo lus xwb. Los puv npo Vaj Ntsuj Plig uas dawb huv. Thaum no mas Tswv Yexus nws ua kev cai raus dej ces nws tawm los na yom. Nws puv npo Ntsuj Plig dawb huv thiab Vaj Ntsuj Plig coj nws mus rau hauv teb chaws muaj sab qhua, mus kev sim siab ntag. Nqe 2, mas Yexus raug Ntxwg Nyoog sim tau 40 hnub no na. Nej pom los kev sim siab 40 hnub na. Peb niaj hnub no peb cov kev sim siab twb tsis ntau npaum no peb twb nyuaj kawg li. Yog ntawd mas peb twb pom tias yog ntawd mas Tswv Yexus nws twb raug sim. Feem ntau tshaj nej cov yug rau tshiab Vaj Ntsuj Plig mas nej raug tus Ntxwg Nyoog los sim nej na. Ces yog ntawd mas nej tsum tau cia siab thiab tsum tau thov Vajtswv tiag tiag nej thiaj kov yeej. Amen. Txuas ntxiv mus tias txhua hnub ntawd Yexus tsis tau noj dab tsi li. Thaum dhau lub sij hawm ntawd Yexus tshaib plab heev. Nyob rau nqe 3, Ntxwg Nyoog txawm hais rau Yexus hais tias, yog koj yog Vajtswv tus tub cia li hais kom lub pob zeb no ntxeev ua ncuav los mas no, lossis ua mov no mas, ua mov rau Tswv Yexus noj no mas yog. Ib yam li lawv hais ncuav no mas lawv muab txhais ntawm Meskas hais tias bread no mas yog, ces lawv muab hu ncuav tab sis mas mov na yom. Ib yam li tias cia muab cov pob zeb no ua kiag cov mov yus noj no na. Ces ntawd mas dab Ntxwg Nyoog mas nws los sim nej mas nws los lub sij hawm nej qaug qaug zog na. Lub sij hawm no Tswv Yexus nws los yug ua neeg lawm ces nws 40 hnub ntawd nws tsis tau noj tsis tau haus, ces nws sab heev li os, ces nws tsis muaj zog, ces nws qaug zog heev li, ces dab Nyoog los test los sim nws cov sij hawm ntawd. Ces ntawd dab Ntxwg Nyoog mas nws los mas nws los rau cov sij hawm nej tais tais caus, nej qaug qaug zog lossis nej lub sij hawm yus ceeb laj tej yam dab tsi ntawd na, nws ua ntawd na. Ces ntawd tus dab Ntxwg Nyoog los mas los ntxias na, ib yam li lawv hu tias sim, tab sis mas tus dab no los ntxias Tswv Yexus ntag na. Mas nws los mas seb tus dab no puas, Tswv Yexus puas mloog dab lus los tsis mloog no na. Yog ntawd qhov zaum dab thiaj pheej los ntxias nej tej kev xav lauj, dab thiaj li los nej tej kev npau suav lauj, dab thiaj los txi ua tus ub tus no rau nej kom nej xav tias yog Vajtswv lauj no. Ces yog ntawd tus dab ntawm no mas nws muaj muaj tswv yim heev li no na. Ces yog ntawd kom peb nkag siab li no. Nyob rau nqe 4 hais tias, Yexus teb nws hais tias, twb muaj lus sau cia tias tsis yog tib co mov xwb yuav yug tau neeg txoj sia no na. Ces txhais tau tias tsis yog cov mov hauv lub ntiaj teb no peb noj peb thiaj muaj txoj sia, tab sis yog peb nyob hauv Vajtswv txoj lus tiag tiag lawm ces peb yeej muaj txoj sia no ces tus dab txij yoog swb, rau qhov dab nyuag mas nws yeej paub Vajtswv txoj lus txoj kev cai no na. Ces nej pom qhov liab liab nyob ntawm no ntawm uas 2 Kev cai tshooj 8 nqe 3 ces nws qhia txog li ntawd no na. Ces Tswv Yexus thiaj li rho cov nqi nyob rau 2 Kev cai tshooj 8 nqe 3 no coj los tham nyob rau ntawm uas nim no Lukas tshooj 4 nqe 4 ntawm no txog hais tias tsis yog mov xwb thiaj cawm tau neeg txoj sia. Ces yog ntawd thaum lub sij hawm qaug zog nej muaj kev tshaib nqhis tej yam dab nyuag lossis nej ntawd mas nej tsum nco txog hais tias kuv nyob hauv Tswv Yexus, Tswv Yexus nyob hauv kuv thiab kuv nyob nws txoj lus lawm, kuv yeej yuav tsis ntshai thiab kuv yeej yuav tsis qaug zog thiab kuv yuav tsis tshaib nqhis ib zaug li no na. Amen. Ces nyob rau nqe 5, Ntxwg Nyoog txawm coj Yexus nce mus rau ib lub chaw siab mas muab tag nrho tej teb chaws hauv ntiaj teb ua tshwm rau Yexus saib ib ntsais muag. Yog ntawd mas ib yam li nws muab qhov vision na, qhov vision no mas nkaus li nws cia li xaim kiag pom txhua yam na yom, txhua yam kev nplua nuj kev vam meej na, ua no rau Tswv Yexus pom no na. Ces nej muaj ib co nej yug dua tshiab ces dab los muab ub muab no rau nej pom ces dab txuj dag tias qhov no yog Vajtswv thiab kuv yog Vajtswv os. Yog koj ntseeg kuv koj pe kuv ib pes ces kuv muab tej kev hwj chim tej kev nplua nuj rau koj ces nej tsis paub, yog nej ntseeg ces dab thiaj dag tau nej no na. Rau qhov Tswv Yexus mas nws los nws tsis siv cov niag ruam ruam ntawd na, dab thiaj siv. Ces yog ntawd nej tsis paub ntseeg me ntsis thiab kawm Vajtswv txoj lus tsis paub nyeem los tuaj mloog thiab, nej thiaj tsis raug tus Ntxwg Nyoog no los sim nej ntxias nej. Ces nyob rau nqe 6, thiab hais rau Yexus hais tias, lub hwj chim thiab tej koob meej no huv si kuv yuav muab pub rau koj, rau qhov twb muaj tej no cob rau kuv lawm thiab kuv yuav muab pub rau tus uas kuv xav pub no. Ces yog ntawd dab Ntxwg Nyoog nws yeej muaj hwj chim thiab. Tab sis dab Ntxwg Nyoog lub hwj chim mas tsis luaj li Tswv Yexus lub thiab, dab nyuag yog tus tswj kav lub ntiaj teb no thiab no na. Ces yog ntawd mas dab txawj ntxias li no, ces yog thaum nej raug tus dab ntawm no no ces nws los ntxias nej coob leej ntau tus tias, o, kuv muab lub hwj chim no rau koj thiab, kho mob mas zoo tiag, o, kuv muab txhua yam rau koj tiag, koj pe kuv me, koj mloog kuv hais me no ces thaum nws los nej txoj kev xav no es nej ntseeg nws na ces nws khoo tau nej thaum ntawd lawm no na. Nws khoo kiag tau nej txoj kev xav tag nrho nej sab ntsuj nej lub cev li lawm no. Ces yog thaum nws khoo tau nej ces nws ua li cas rau nej ces nej ntshai nws li lawm. Zoo ib yam li no, tus nej cov yug yug twm na, yug ua twm pem teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj ko na, es tus twm ntawd tseem tias nws yuav nyaum pes tsawg los yog nej muab nws chawm qhov ntswg kiag na, khi hlua muab tuag quab nyom nkaus nws taub hau na, ces nws yeej ntshai thiab os. Ces nej kom nws mus qhov twg ces nws yeej mus, yog nws tsis mus ces nej plawg nws pob tw ces nws yeej ntshai li no na. Ces ntawd dab Ntxwg Nyoog nws ua no ib yam rau peb tib neeg no na. Ces nws xub los sim nej, hem nej, ntxias nej tej kev xav seb nej yuav ntseeg los tsis ntseeg no na. Ces yog tias nej paub Vajtswv txoj lus nej kov yeej tag lawm no ces nws mus ua tib neeg tuaj cem nej, tuaj hem nej, tuaj hais phem li no rau nej, seb nej puas yuav ntshai yuav mloog lawv los tsis mloog thiab no na. Ntau ntau seem zoo li no, ok. Ces nej thiaj saib qhov no nej pom tias niag dab no mas nws yeej paub kawg, nws paub tias Tswv Yexus yuav los ua tes hauj lwm thiab dab kho mob mas dab los sim nws ua ntej tso no ces nej ib co ces nej yuav tau tes dej num thiab dab tab sis dab los sim nej ua ntej na. Ces nej yeej tus dab ntawd ces nej rau siab thov Vajtswv nyeem Vajtswv txoj lus ces Vajtswv pub lub tswv rau nej os. Ces thaum nej mus ntiab dab ces nej thiaj paub dab lub qe tias ub niag dab no mas nws zoo no zoo no phem no na, ok. Ces nej txhob ntshai thiab txhob tas caus thiab rau qhov Tswv Yexus nws tau txhua yam, ok. Ces yog ntawd nyob rau nqe 7 tias yog koj pe hawm kuv txhua yam no yuav yog koj li no na. Ces ntawd muaj ib co mas cov dab mas lawv los nrog nej nyob hais lus ntau ntau rau nej, muaj vision rau nej na. Ces nej pheej pom ub pom no sab ntsuj plig ces nej pheej xav tias yog uas Vajtswv tab sis mas Cov nej muaj ib tug cwj pwm es nyaum nyaum phem phem ho siab luv luv npau npau taws, nej nkaus nej xav ua Vajtswv hauj lwm tab sis mas txhua yam nej ua mas ua ntawm txoj kev dag ntau xwb no na. Thiab yog luag tsis ntseeg nej lawm ces nej npau taws nej ntxub kiag tus neeg ntawd ntag no, cov no yog dab xwb os. Rau qhov koj twb cog lus nrog nws thiab koj twb pe hawm nws ces nws thiaj khoo tau koj no na. Ces peb saib ntxiv mus nyob rau nqe 8, Yexus txawm teb nws hais tias, Twb muaj lus sau cia hais tias, koj yuav tsum pe hawm tus Tswv uas yog koj tus Vajtswv thiab ua koom tu nws ib leeg xwb no na. Ces yog ntawd Tswv Yexus thiaj li qhia nyob hauv Vajtswv txoj lus nyob rau 2 Kev cai tshooj 6 nqe 13 na yom, thiaj tias yuav tsum pe hawm Vajtswv ib leeg nkaus xwb no na, tsis pe hawm dab ntxwg nyoog no na. Ces ntawd thaum nws hais no ces dab los dab yeej ntshai thiab, dab los dab yuav tsum pe hawm Vajtswv thiab, rau qhov Vajtswv tus tsim nws ne. Ces yog ntawd nws yuav tsum paub ntshai Vajtswv thiab no na. Ces thaum nws hais kiag li no ces tus dab ntawd nws swb thiab no na. Ces yog ntawd mas dab mas ib co dab no mas lawv los mas lawv muab Vajtswv txoj lus coj los siv rau nej. Yog nej cov nej paub Vajtswv txoj lus no ces lawv siv Vajtswv txoj lus los ntxias nej dag nej, ho nej tsis paub Vajtswv txoj lus no ces lawv siv tej tswv yim los ntxias nej dag nej thiab xwb, rau qhov yog txawm yog lawv yuav siv Vajtswv txoj lus nej twb tsis paub no na, ces dab los siv nej tej kev xav lauj, muab tej kev tais caus lauj los him nej lauj, ua kom nej ceeb nej ntshai lauj, nws ua txhua yam no los rhuav tshem nej xwb no na. Ces nej yuav tsum muaj txoj kev ntseeg tiag tiag li no na. Dab yeej paub tias nej nyob qhov twg, nej ua dab tsi, nej txoj kev ntseeg luaj li cas, nej lub siab tawv npaum li cas lossis nej tseem tais caus, nej tseem ua xyem xyav no na. Amen. Ces nyob rau nqe 9, Ntxwg Nyoog txawm coj Yexus mus rau hauv ib lub nroog Yeluxalees, thiab kom Yexus mus sawv saum lub tuam tsev txheej tsev las tshav uas siab tshaj plaws, thiab hais rau nws hais tias, Yog koj yog Vajtswv tus tub, cia li caws qia ntawm no lawm hauv no. Qhov no mas lawv cov tsev puag thaum nyob rau teb chaws Yeluxalees ntawd mas nws siab siab no yom, lawv cov tsev thaum ub Anplahas thiab lawv ua cov tsev ntawd mas lawv pua pob zeb xwb mas siab puag saum ub na. Pib txheej puag saud ces mus txog saud ces lawv ib qho tiaj tiaj las tshav rau saud na. Ces tib neeg mus nyob saud thov Vajtswv lauj, mus nyob saud ua si lauj tej ntawd na. Ces yog ntawd tus dab Ntxwg Nyoog no koj saib tus dab no nws ua no ne, nws hais Tswv Yexus ces thaum ntawd nws kom Tswv Yexus mus ntag. Ces txheej tsev las tshav uas siab tshaj plaws thiab hais rau nws hais tias, Koj yog Vajtswv tus tub tiag, koj cia li caws qia ntawm no lawm hauv no na. Ces thaum ntawd tus dab Ntxwg Nyoog ntawd nws hais tias kom Tswv Yexus mus saud, Tswv Yexus yeej mus, tab sis mas tus dab tias yog koj twb txog no ces koj kuj dhia lawm hauv no na. Ces tus no tus dab tua neeg os, tus dab xiauj xais tus dab tua neeg. Koj pom cov dab mas lawv sim tus dab no thiab mas nws los ua tes dej nuv no, tus no ces nws ua tes dej nuv no mas dab mas nws tsis ib tug dab xwb, muaj ntau ntau tus dab muaj ntau tes hauj lwm no na. Ces yog ntawd tus no tus dab tua neeg lossis tus dab uas xiauj xais tus dab tua neeg, ces nws txog nws thib ces nws thiaj hais Tswv Yexus tias dhia lawm hauv mas no na. Ces yog ntawd nej muaj ib co nej yug dua tshiab no ces yog nej tsis paub ces tus dab no los ces tus dab yuav dag nej tias ntiaj teb twb yuav kawg, Tswv Yexus twb yuav los es koj tua koj tus kheej ces koj tau nrog Vajtswv mas no yog tus dab los. Lossis nws tias koj twb muaj Vajtswv ntsuj plig, koj twb ntseeg Vajtswv ces koj dhia no los hauv ces Vajtswv yeej txais yuav koj xwb mas no ces cov no los puab yeej yog dab, rau qhov Vajtswv txoj lus tsis qhia kom peb ua tej yam nej rhuav rhuav li ntawd no na. Ces cov no cov kuv xav muab qhia rau nej tias dab paub txhua yam tag nrho, thiab dab paub nej tej kev xav tej kev tais caus huv tib si no ces dab thiaj li ntxias tau nej, tsim txom tau nej sab ntsuj. Yog nej ntshai ntawm nej sab nqaij tawv no ces dab siv tau nej sab ntsuj no na. Ces yog ntawd mas nej sab nqaij tawv nej tsum txhob ntshai, nej tsum muaj siab tawv ces dab thiaj siv tsis tau nej sab ntsuj sab plig hauv na. Ces nyob rau nqe 10, rau qhov twb muaj lus sau cia hais tias Vajtswv yuav muab koj cob rau nws cov tub txib saum ntuj kom tsom kwm koj no na. Ces thaum dab hais no mas dab hais Vajtswv txoj lus os, ces dab yeej hais raug na. Tab sis qhov tsis raug es ntawd mas yog dab kom nws dhia, kom Tswv Yexus dhia lub tsev siab siab ntawd dhia lawm hauv no na, ces dhia hauv ces Tswv Yexus los yug ua neeg os. Ces koj dhia hauv koj tuag no ces Vajtswv txoj lus tias koj tua koj tus kheej ces koj mus tsis tau Vajtswv teb chaws no na. Vajtswv txoj lus mas dab hais yog mas tab sis Vajtswv tsis pub dab ua txhua yam kom yog ces dab hais Vajtswv txoj lus yog, tab sis dab ntxiv ib qho cuav rau hauv lawm no na. Ho Vajtswv mas nws yog tseeb tag nrho, ho dab mas peb los tseeb ib los cuav no na, plaub los tseeb los ob los cuav no mas ib los tseeb ib los cuav no nyob rau hauv no na, ces nej pom cov kev dag dag no no ces yog dab xwb tsis yog Vajtswv. Txawm nws txia ib tug tim tswv ua leej twg los ywj ces yog dab xwb no na. Txawm yog tib neeg ntseeg Vajtswv los ywj tab sis lawv tsis qhia qhov tseeb lawv thiaj dag no ces puav leej yog los ntawm dab thiab no na. Txawm lawv hais Vajtswv txoj lus tsis tseeb los yeej los ntawm dab thiab no na. Es kom nej nkag siab li no, ok. Ces yog ntawd tej zaum dab yuav, nej nyeem Vajtswv txoj lus ces dab yuav muab txoj lus ntawd ntxeev rau nej ces nej tsis paub ces nej yuam kev tau thiab no mas. Ces peb saib nyob rau nqi 11, thiab hais tias lawv txhais tes yuav hwj koj kom taw thiaj tsis ntsawm pob zeb. Vajtswv txoj lus yeej qhia ntawd mas. Tab sis cov tim tswv yeej pab peb os, nws yeej los tiv thaiv peb txhua lub sij hawm pab peb tas li. Tab sis mas cov tim tswv dawb huv tiag tiag lawv tsis kom peb tua peb tus kheej kom peb dhia lub tsev siab siab rau hauv kom peb tuag no na. Tab sis dab yog tus ntxias no, amen. Ces ntawd mas Tswv Yexus yeej paub lawm rau qhov nws yog Vajtswv. Yog peb muab saib los tias tus dab Ntxwg Nyoog no thiab Tswv Yexus mas lawv yeej yog Vajtswv cov me nyuam nyob saum ntuj ceeb tsheej, lawv yeej sib paub zoo zoo ntawd, tab sis thaum tus dab ntawd nws tau ntxeev siab rau Vajtswv ces nws poob los hauv ntiaj teb ces thiaj tau lub npe dab xwb. Ces ntawd thaum Tswv Yexus tshwm sim los lub ntiaj teb nws yeej paub tias Tswv Yexus tes dej num los yuav ua kom yeej kom tso neeg dim no ces nws khib ces nws thiaj ua txhua yam txhua tsav los ntxias Tswv Yexus seb Tswv Yexus puas yuam kev tau no na. Ces zoo li hnub no nej yug dua tshiab Vaaj Ntsuj Plig los dab tseem niaj hnub ntxias nej saib nej puas yuam kev tau no na. Ces ntawd peb thiaj li qhib lub Zoom ntawm no coj nej los sab ntsuj plig qhia nej, coj qhia nej kom nej thov Vajtswv kom nej kov yeej dab Ntxwg Nyoog tej kev dag ntxias ntawd, nej thiaj yog tus tseem tseem me nyuam Vajtswv tiag tiag no mas, ok. Ces kom nej paub dab lub qe zoo cas no na. Nqe 12, Yexus teb nws hais tias, twb muaj lus sau cia hais tias, tsis txhob sim tus Tswv uas yog koj tus Vajtswv no na. Ces nyob rau 2 Kev Cai tshooj 6 nqe 16 no na. Ces nyob rau hauv no mas yeej muab teev tseg los, ces yog ntawd Tswv Yexus thiaj siv cov lus no rov qab los hais. Ces Vajtswv txoj lus yog phau qub phau tshiab los puav leej yog Vajtswv txoj lus los ntawm Vajtswv no na. Thiab txhua yam ntawd yeej nyob mus li, tab sis ib txhia mas nws tshwm sim nws ua tiav, ib co mas tsis tau tshwm sim. Ho Vajtswv txoj lus mas ib co mas peb tseem siv tau niaj hnub hauj lwm rau peb, tab sis ib co mas Tswv Yexus twb los ua tiav lawm thiab no na. Ces nyob rau nqe 13, thaum Ntxwg Nyoog sim txhua yam tag lawm, nws txawm tso Yexus tseg mus lawm tos txog thaum rov muaj zoo sij hawm. Ces qhov no txhais tau tias nej qhov kev sim siab ces thov Vajtswv ces nej yeej na, tab sis nej tsum tau thov Vajtswv tas li, saib Vajtswv txoj lus, thov Vajtswv txhua hnub txhua hmo tas li os, rau qhov Ntxwg Nyoog nws tos thaum nej tsis nco qab ceev faj thov Vajtswv na, es nej muaj kev lom zem lauj, nej muaj kev noj kev haus, nej khwv khwv, nej tsis muaj sij hawm thov Vajtswv, nej qaug zog nej nkees lauj tej no ces nws yuav siv cov sij hawm ntawd rov qab los tsim txom nej dua, tsim ntxias nej dua ces nej tsis tau ceev faj no na. Amen. Ces yog ntawd nyob rau hauv qhov ib ntawm no tias Xatas puas paub txog koj yog leej twg no na, ces question, lus nug os, ces lus teb, Xatas paub no na. Kuv qhia nej tias Xatas paub no na. Ces li puag ta tus viv ncaus tham thiab ob peb tug viv ncaus ob peb hmo no, lawv twb yog cov yug dua tshiab hais lus txawv tab sis thaum tus dab los hem ces lawv pheej ntshai ntshai. Lawv ntshai ces peb thov Vajtswv tag nrho ces dab txav kiag na. Ces lawv twb zoo lawm, yeej lawm tab sis ib pliag ces dab rov qab los dag tua ces lawv rov qab ntshai siab me ces dab rov qab nyob dab hauv thiab no na. Mas kuv xav qhia tias nej tsum muaj lub siab tawv taus tiag tiag li no na, ces nej thiaj yuav kov yeej qhov kev sim ntawd no, ok. Ces rau qhov dab yeej paub koj qhov kev tais caus ntawd no na, txhob tais caus na, nco ntsoov Tswv Yexus nyob hauv yus no, nco ntsoov. Ces yus tsis ntshai li ntag no. Yuav tsum hais tawm plaws hauv yus lub siab tuaj mus mas yus thiaj li yeej no. Qhov number 2, dab puas paub Vajtswv txoj lus? Question, lus nug os. Ces lus teb, Xatas paub Vajtswv txoj lus na, dab paub Vajtswv txoj lus na. Puag ta peb twb nyeem saud ne, dab twb muab Vajtswv txoj lus rov qab los hais rau Tswv Yexus xwb ne. Yog ntawd mas qhov zaum mas dab yeej hais twg thiab tab sis dab muaj qhov coj los dag rau hauv no na. Ces qhov zaum mas dab yuav tias txoj lus nyob no tshooj no nqi no tab sis tej zaum muaj tshooj tsis muaj nqi, tej qhov no puav leej yog dag. Tej zaum mas nws hais Vajtswv txoj lus twg tag nrho tab sis nws muab ib lo lus cuav coj los rau lawm. Nej pom tias niaj hnub no peb cov tib neeg qhia Vajtswv txoj lus mas lawv nyeem Vajtswv txoj lus tab sis lawv muab ib co cuav coj los tshooj rau ces cov no Vajtswv tias tus neeg no muab kuv txoj lus ntxeev lawm no na. Ces dab ua ib yam ntawd no na. Ces nyob rau nqe 3 no ua cas Xatas ho paub Vajtswv txoj lus no na? Ces peb yuav muaj coob leej ntau tus nug tom kuv tso no, nej txhia paub nej txhia tsis paub na. Yog nej tias ua cas Xatas ho paub Vajtswv txoj lus ne, nws twb yog Xatas twb yog dab xwb ne no na. Lus teb, rau qhov Xatas lossis dab los saum ntuj los thiab ib txwm yeej nrog Vajtswv nyob no na. Dab ib txwm nyob saum ntuj ceeb tsheej os, nws poob saum los na. Ces tus dab ntawm no ua cas dab lossis Xatas Luxifawm ho nrog Vajtswv nyob no yom? Ua cas tus dab no mas nws lub npe hu ua Luxifawm ces tom qab hu ua Satan no na. Ces ua cas nws ho nrog Vajtswv nyob no na? Lus teb, thaum nws tsis tau ntxeev siab rau Vajtswv, nws tsis tau muaj lub npe hu ua dab no. Thaum nws tsis tau ntxeev siab rau Vajtswv mas nws tsis muaj lub npe hu ua Satan no na. Tom qab nws ntxeev siab ces nws mam tau lub npe Satan uas yog dab ntawd na. Ces nyob rau hauv Yaxayas tshooj 14 nqe 12, tus vaj ntxwv uas kav Npanpiloos, koj yog lub hnub qub uas ci thaum yuav kaj ntug, koj tau poob saum ntuj los lawm. Yav tas los koj kov yeej ntau yam ntau haiv neeg, tiam sis nim no koj twb raug muab pov rau hauv av lawm no na. Ces qhov no nws tham txog kiag tus dab ntxwg nyoog ntag. Tus dab ntxwg nyoog nws los kav tej nom tej tswv hauv lub ntiaj teb no, ces yog li ntawd tus no tham txog tus dab ntag no na. Tus vaj ntxwv uas kav Npanpiloos no ces yog tus dab ntxwg nyoog tus Satan Lucifer uas nws los tswj kav tej thawj coj nyob hauv lub ntiaj teb no kom lawv ua tej tswv yim phem tsis zoo tsis txos Vajtswv haiv neeg lossis tua tej tib neeg ncaj ncees ntawm pov tseg ntag no na. Ces yog ntawd qhov no thiaj tham txog tus dab ntxwg nyoog ntawd no na. Ces nws yog lub hnub qub uas ci ci thaum yuav kaj ntug. Lub hnub qub ci ci thaum yuav kaj ntug no mas txhais tau tias thaum nws nyob saum Vajtswv lub zwm txwv mas Vajtswv cia nws ua tus tswj kav saum no na. Nws ua tus tswj kav saum ntuj ceeb tsheej ua kev pe hawm nyob ntawm Vajtswv lub xub ntiag. Nws yog Vajtswv ib tug tub uas Vajtswv hlub tshaj plaws nyob hauv Vajtswv txoj kev pom zoo ntawd thiab no. Tab sis yog vim nws tau ntxeev siab rau Vajtswv ces Vajtswv thiaj muab nws tshem tawm saum ntuj ceeb tsheej los nyob rau ntawm uas lub ntiaj teb ntawm nrog huab nrog cua ib nta ntuj. Ces yog ntawd nws thiaj li siv tej tswv yim los ntxias tib neeg ntiaj teb kom rov qab mob Vajtswv siab ntag no na. Ces kom nej nkag siab li no, yog ntawd mas nws thiaj tsis txom cov ntseeg heev ua luaj li no na, thiab tib neeg ntiaj teb. Txawm yog cov tsis ntseeg Vajtswv los dab yeej tswj kav lawv, lawv yeej yog dab neeg li ces dab xav tsis txom dab ua phem ua twg los yeej ua li no na. Ces yog ntawd nej pom tias peb cov Hmoob tsis los ntseeg Vajtswv lawv ua neeb ua yaig mas lawv tias yog lawv teem dab, tab sis mas tus dab no yeej tsis txom lawv kawg nkaus li thiab yeej ua rau lawv pluag tsis muaj noj muaj haus, kho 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 pluag tag los dab yeej tsis txom qees li no na. Qhov peb dim ces peb los ntseeg Vajtswv Tswv Yexus ces thaum peb tsis paub peb tias cas ntseeg Vajtswv Yexus ho yeej, rau qhov Vajtswv Yexus nws twb yog Vajtswv tus tsim tus ntxwg nyoog ntawm no ntag, tab sis nws poob los ces nws thiaj tau ua ntxwg nyoog lawm xwb na. Zoo ib yam li koj yug tau ib co me nyuam tab sis koj muaj ib tug tub es nws ntxeev siab mus ua laib na, es nws tau tsim txom koj tsev neeg nws mus ua laib na, ces koj yuav tsis tau nws, koj muab nws ncaws tawm mus ces nws thiaj tau lub npe laib no. Nws zoo ntawd. Ces yog ntawd tshuav cov tub uas nyob hauv koj lub xub ntiag, koj lub vaj lub tsev uas mloog koj lus es koj hlub ntawd ces cov ntawd thiaj yog cov tseem tseem no. Ces yog ntawd nws ib txwm nyob saum ntuj los ces nws thiaj paub Vajtswv txoj lus txoj kev cai ntawd zoo heev, tab sis Vajtswv foom tseg rau nws tias koj tau dag, koj tau ua kev txhaum, koj tau ua tsis ncaj ncees los mas txij lub no mus mas koj yuav hais lus tsis tseeb, koj cov kev dag yuav tsum nyob nrog koj no. Ces thaum nws siv Vajtswv txoj lus ces nws yuav tsum muaj ib co kev dag nyob nrog hauv no. Ces thaum nej paub qhov no lawm no ces zoo nkaus li ib tug viv ncaus puas tab nws hais pom kiag ob tug tim tswv zoo nkaus tim tswv los tab sis cas ho muab nws tsuj ua rau nws ntshai tej no ces yog dab ntxwg nyoog ntag no. Txhob xav tias ub tsam hnav khaub ncaws dawb ces yog cov tim tswv, sis Tswv Yexus nws tsis yog no na. Rau qhov Vajtswv tsis muaj txoj kev ua phem li ntawd, yog ntxwg nyoog xwb no na. Nws txia li ntawd kom tib neeg tsis paub lawv xav tias yog Vajtswv ntag no na. Amen. Ces txuas ntxiv mus Yexus thiaj qhia txog dab tes hauj lwm no na. Tus uas phem thiab ua kom puas tsuaj no na. Ces peb saib nyob rau hauv Yauhas tshooj 10 nqe 10, tub sab tuaj ces yog tuaj nyiag tuaj tua thiab ua kom puas tsuaj xwb. Tiam sis kuv los yog los kom nej tau txoj sia uas yog tau lub neej uas puv npo no na. Ces ntawd tus uas tub sab ntawm no no mas tus tub sab lossis tus uas phem ntawm no no ces nws tham txog tus dab ntxwg nyoog no na. Tus dab ntxwg nyoog no mas nws yeej nyob taug tib neeg siv, taug tib neeg tej kev xav, tib neeg lub cev mus ua tes dej num. Tej co mas dab los nyob kiag lawv lub cev ces lawv cia li npab vwm li os. Tej co mas dab nyob lawv tab sis dab tsis ua kom lawv vwm os. Ces dab siv lawv kom lawv meej meej pem tab sis kom lawv mus ua phem ua nruj ua tsiv, sib ceg sib ntaus sib tua, tua neeg npog nroj, tej yam luag tsis tau ua txhaum los tua luag pov tseg ntag, mus nyiag luag ntag, tsoo luag vaj luag tsev ntag, ua kom luag quaj ntsuag ntag no ces puav leej yog los ntawm dab li no na. Ua phem ntag, ua ntsuj ua tsiv ntag no mas dab ntxias coob leej ntau tus mus haus yeeb haus tshuaj kom npab kom vwm, kom tua neeg kom tuag ntag mas dab lub hom phiaj mas dab yuav los siv tib neeg lub cev los ua dab tes hauj lwm mas thiaj tiav sai no na. Thiab dab xav los nyob rau tej tsiaj no na, dab los nyob hauv tej tsiaj rau qhov dab mas nws tsuj tsis tau pem teb os. Ces yog ntawd nws xav los siv tib neeg lub cev, ces qhov zaum nws tsis muaj ib lub cev tib neeg uas nws siv tau ces nws los siv cov tsiaj tej ntawd, xws li tej dev tej miv lauj, tej npua lauj, tej nyuj tej twm lauj, tej no yog nws xav los siv lawm los nws siv tau na. Thaum tus dab los siv ib tug zoo li ntawd ces nws nyuam nyaum phem phem thiab nws ob lub qhov muag liab liab thiab nws no nyuam nyaum heev li no na. Txawm yog tib neeg los dab los nyob hauv no ces lawv ob lub qhov muag nws ntsais nrawm nrawv thiab nws rua ces rua loj loj, ho nws tsis rua ces nws qhov muag qi ntuj nti no. Dab siv tus tib neeg zoo li ntawd, kom nej paub li no. Ces peb saib txuas ntxiv mus ntawm no hais tias leej txiv ntawm txoj kev dag no, tus dab ntxwg nyoog tswj kav lub ntiaj teb no. Ces yog no peb tib neeg ntiaj teb coob coob ces lawv puav leej yog dab neeg os, puav yog dab cov me nyuam os. Txawm yog nws ua duaj tsis ua phem nws tsis kam tias nws yog dab me nyuam los dab yeej tias, dab yeej suav tias koj yeej yog kuv me nyuam rau qhov koj ua kuv tes hauj lwm lawm no na. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 8 nqe 44 Tswv Yexus thiaj qhia txog tus dab ntawm no: Dab ntxwg nyoog yog nej txiv thiab nej yeej nyiam ua raws li nej txiv lub siab. Txij thaum chiv keeb los nws yeej yog tus tua neeg, thiab nws yeej ib txwm tsis ua raws li qhov tseeb, rau qhov nej yeej tsis muaj qhov tseeb nyob rau hauv nws hlo li. Thaum nws hais lus dag yog nws coj raws nraim li nws tus cwj pwm, rau qhov nws yeej yog tus niag dag thiab nws yog txhua tus uas dag leej txiv no na. Ces nej pom tus dab ntawm no los, tus dab ntawm no mas nws yog leej txiv ntawm txoj kev dag, ces nws nyob rau tib neeg lawm ces tib neeg yeej muaj tus cwj pwm hais dag tas li xwb, tsis muaj qhov tseeb nyob rau hauv no na. Ces nej twb pom tias yog thaum tus dab no los nyob rau hauv leej twg lawm no ces cov tib neeg ntawd lawv muaj muaj tsis dag thiab lawv phem phem nyaum nyaum li no na. Ces lawv yeej yog tib neeg ntag os, ib yam li koj thiab kuv peb os, tab sis dab siv tau lawv txoj kev xav, dab siv tau lawv lub cev, dab siv tau lawv tus kheej mus ua kev txhaum no na. Amen. Ces lawv tsuas ua kev txhaum loj npaum cas los lawv saib qhov ntawd mas haj yam zoo rau lawv xwb no na. Nws ua rau lawv txaus siab heev li rau qhov dab txaus siab rau tej no no na. Amen. Ces yog nej mus saib Vajtswv txoj lus ntxiv ces nws qhia nyob rau Mathais tshooj 13 nqe 38 thiab 1 Yauhas tshooj 3 nqe 8 thiab Yudas tshooj 6 ntawm no, qhia txog tus dab ntxwg nyoog nws yog leej twg. Ces qhov A ntawm no, dab ntxwg nyoog yog tus uas tua neeg thaum xub pib no, thaum beginning na. Ces Ka-ees tua Anpees no, ces ib co mas lawv hu ua Ka-ees, ib co mas lawv hu ua Khayees no na. Ces Khayees Anpees no ces puav leej tib tug xwb yom. Thawj thawj zaug uas Adas thiab Evas nkawd tus tub hlob thiab tus tub yau uas nkawd yug ua ntej ntawd no na. Ces yog ntawd ob tug tub ntawm no kuv nyeem me ntsis hauv no mas los piav me ntsis, nej cov yeej paub tab nej cov tsis paub nyeem Vajtswv txoj lus ces muab piav me ntsis nej thiaj nkag siab. Nyob rau Chiv Keeb tshooj 4 nqe 8, tom qab ntawd Ka-ees hais rau nws tus kwv Anpees hais tias, cia wb mus rau nram teb. Thaum nkawd mus txog rau nram teb lawm, Ka-ees txawm muab nws tus kwv mos ntho thiab muab tua tuag lawm. Yog vim li cas nws ho tua nws tus kwv? Lub hauv paus keeb kwm pib mas thaum yug tau nkawd ces Anpees nws yog tus uas hlub Vajtswv no na. Yog muab saib los no ces tias Ka-ees mas yog dab ntxwg nyoog tus tub uas dab ntxwg nyoog tswj kav nws lub siab thaum me los, ho Anpees mas yog Vajtswv tswj kav no na, ces yog Vajtswv tus, ces nws muaj lub siab me, siab mos muag, muaj lub siab hlub txoj kev ncaj ncees mas nws hlub Vajtswv, nws khwv tau nws tej khoom mas nws muab tus zoo tshaj fij rau Vajtswv, tab sis Anpees mas nws siab phem phem, nws muab tus niag qias qias neeg tej niag tsis zoo fij rau Vajtswv xwb thiab nws yeej coj lub niag siab phem phem ntawd no. Ces yog ntawd tus dab nyoog thiaj hais rau no Ka-ees hais tias koj cia li muab Anpees tua no ces nws thiaj li muab Anpees tua tuag no na. Lub sij hawm ntawd txoj kev tuag thiaj pib los rau tib neeg ua ntu zus los lawm no na. Ces nyob hauv lub ntiaj teb thawj thawj tus txiv neej uas tuag nws yog leej twg no ces yog Anpees no na. Thawj thawj tus txiv neej nyob hauv ntiaj teb tua neeg yog leej twg ces yog Ka-ees no na. Ces thaum no txoj kev tuag ntawm tub tuag teb thiab uas tus dab no mas nws pib ua hauj lwm thaum uas Ka-ees no los mus txog niaj hnub no li no na. Ces cov dab uas tab peb tham ua hauj lwm rau Tswv Yexus pem los puav leej yog tib tug dab ua hauj lwm rau Ka-ees ntawm no xwb no na. Mas nws muaj kev dag muaj txhua yam txhua tsav phem nyob rau hauv no li no na. Ces ntawd thaum uas nej los yug dua tshiab mas Vajtswv muab lub siab hloov na. Tab sis tsis ntev mas tus dab nyoog nws rov qab los ntxias nej ces nej tsis paub ces nws muab kev npau taws kev chim kev ntxub ntxaug txhua yam kev khib rov qab ntxias nej ntxias nej ces yog nej twb cia tus dab no los kav nej ces nej yuav rov qab ua ib tug neeg nyoom nyoom phem phem los no na. Yog ntawd mas nej tsum muab tus ntsuj plig uas ua nruj ua tswv ua phem ntxub ntxaug ntawd tua kom tuag mus no na, kom nej lub siab puv npo txoj kev thaj yeeb xwb dab nyoog thiaj siv tsis tau no na. Ces peb saib nyob rau qhov npis ntawm no Ntxwg Nyoog cov me nyuam, peb saib tias Ntxwg Nyoog cov me nyuam yog hais cas tiag tiag nyob rau hauv Vajtswv txoj lus. Yexus hais tias nej yog Ntxwg Nyoog cov me nyuam no, me nyuam no, Ntxwg Nyoog me nyuam no, Ntxwg Nyoog me nyuam, me nyuam. Ces yog ntawd peb saib ua ke nyob rau hauv Yauhas tshooj 8 nqe 44 mas thiaj tias nej los ntawm nej txiv uas yog Ntxwg Nyoog me nyuam, nej xav ua raws li nej txiv lub siab nyiam xwb. Nws yog tus tua neeg thaum chiv keeb thaum ub los lawm thiab nws hais nws tsis nyob rau hauv qhov tseeb vim yog nws tsis muaj qhov tseeb kiag li. Thaum nws hais dag nws kuj hais raws li nws ib txwm hais, rau qhov nws yeej yog tus niag dag thiab yog cov uas dag leej txiv no na. Ces txawm koj thiab kuv peb los ntseeg Vajtswv los peb muaj tus cwj pwm nyaum nyaum phem phem kev dag thiab ua nruj ua tswv ua phem, mus ua kev nkauj kev nraug quav yeeb quav tshuaj quav dej quav cawv, mus ua tej yam tsis zoo tub sab tub nyiag, ntaus neeg tsis txom luag, ua tej yam txhua yam txhua tsav no ces txawm koj tias koj yuav ntseeg Vajtswv los tus dab no yeej tseem siv tau koj los ua dab tes hauj lwm no na. Thiab yog nyob rau sab ntsuj plig ntsia tuaj no ces tus dab no tias nws twb muas tau koj los ua nws me nyuam lawm no na. Ces tus dab thiaj tswj kav tau tus neeg ntawd txoj kev xav. Ces tus neeg ntawd thiaj pib tawm tsam Vajtswv thiab nws tsis ntseeg tias muaj Vajtswv lossis Vajtswv yog tus zoo no na. Ces nej pom tias muaj ib co tib neeg laus hluas me nyuam yaus los lawv yeej ntseeg Vajtswv tab sis ib ntus cas lawv ntxub ntxub Vajtswv, lawv tawm tawm tsam Vajtswv rau qhov tus dab no twb nyob hauv tus neeg ntawd lawm no na. Ces thaum tus dab no nyob hauv tus neeg ntawd lawm no ces koj muaj Vajtswv tiag ces tus neeg thiab koj neb ob leeg nyob tsis tau ua ke rau qhov koj muaj Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv, nws muaj ib tug dab nyob hauv nws. Ces thaum neb nyob ua ke neb nyob tsis tau yog vim cas? Rau qhov Vajtswv tus Ntsuj Plig mas nws tsis thab plaub tab sis tus dab uas nyob hauv sab plig mas nws thab thab plaub no na. Nws thab plaub no na. Rau qhov tus Ntsuj Plig nyob hauv koj yog Vajtswv tus mas nws dawb huv ncaj ncees os, tab sis tus dab ntawd mas nws paub tias nws poob txoj kev txhaum, nws yog tus niag neeg dag, niag neeg thab plaub, neeg tua neeg ces nws tes hauj lwm yeej yog tes ntawd ces nws lub tswv mas tsuas nrhiav ua phem tas li xwb no na. Ces nej thiaj pom tias ua cas thaum nej yug dua tshiab nej nyob tsis tau nrog lawv thiab nej tsis sib haum, vim rau qhov sab ntsuj plig twb muaj cov dab los tswj kav ces thiaj ua tes hauj lwm tsis sib haum, ces thiaj koom tsis tau ua ke no na. Amen. Ces nej tsis paub ces nej thiaj li tsis paub tias yog dab no ces dab thiaj tua tau nej ces nej thiaj rov qab poob rau txoj kev quaj ntsuag, kev nyuaj siab, kev txom nyem lawm vim rau qhov nej tsis paub tawm tsam tus dab es zam txim tus neeg kom dim tab sis tus dab khi tus dab hauv kom dab txhob siv tau tus neeg ntawd no na. Ces nyob rau qhov no qhia tias tus tsis muaj kev hlub yog Ntxwg Nyoog me nyuam no na. Tus uas tsis muaj kev hlub ces nws yog Ntxwg Nyoog me nyuam no na. Yog Ntxwg Nyoog me nyuam, yog ntawd mas kom peb yuav tsum paub hais tias yog leej twg tsis muaj kev hlub ces dab Ntxwg Nyoog yuav los tswj kav nws ces nws yuav dhau los ua dab Ntxwg Nyoog tes tus me nyuam. Yog vim cas nws yog neeg, ua cas nws yog Ntxwg Nyoog me nyuam? Rau qhov nws tes dej num nws tej kev xav mus raws li Ntxwg Nyoog lub hom phiaj lawm no na. Thaum peb tsis tau los ntseeg Vajtswv mas peb lub siab yeej muaj tej kev ua nruj ua tswv ua phem. Txawm yog peb tsis phem npaum twg los peb yeej muaj ib tug cwj pwm phem nyob hauv koj thiab kuv peb, es peb yeej muaj ib qho tsis zoo nyob rau hauv, tab sis thaum peb los ntseeg Vajtswv ces Vajtswv muab peb hloov, muab qhov uas phem ntawd tshem tawm, muab qhov zoo los nruab rau hauv. Tab sis yog peb tsis ceev faj ces Ntxwg Nyoog ntxias tau rov qab mus ua Ntxwg Nyoog qhev li no. Nyob rau 1 Yauhas tshooj 3 nqe 15, txhua tus ua ntxub nws tus kwv tij kuj yog tus uas tua neeg, thiab nej paub hais tias tus uas tua neeg tsis muaj txoj sia ib txhis tsis kawg nyob rau hauv nws no na. Tus uas tua neeg no mas nws tsis muaj txoj sia, dab Ntxwg Nyoog mas tsis muaj feem rov qab tau txoj sia lawm no na. Ces yog vim cas nyob rau hauv no Yauhas muab sau qhia no? Rau qhov Yauhas qhia txog hais tias txawm yog nej ntseeg Vajtswv los nej cov ntseeg tseem sib ntxub, es nej tsis paub sib hlub li ko ces yog dab Ntxwg Nyoog nyob hauv nej los. Tus dab uas nyob rau hauv Kayees tua Anpees ces los nkag tau nej no na. Ces nej thiaj pom tias cas twb yog ib co neeg ntseeg Vajtswv ua cas tseem sib ntxub sib ceg sib ntaus sib tua uas ua nruj ua tsiv, yuav tsum yog muaj ib tug dab nyob rau hauv lawm mas thiaj ua tau qhov no tshwm sim tuaj no na. Amen. Kwv tij no mas tsis tham txog koj yog kwv tij uas koj los ntseeg Vajtswv es yog koj niam txiv plab yug. Nws txawm yog koj cov niam txiv ib plab yug los ntseeg Vajtswv thiab tsis ntseeg Vajtswv thiab cov kwv tij uas peb los koom rau txoj kev ntseeg los yeej yog kwv tij lawm no na. Ces ntawd yog nej twb yog ib co los ntseeg Tswv Yexus, Vajtswv teg, nej tseem ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus, nej tseem sib ntxub ces dab yuav tsum nyob ntawm cov ntawd ib tug twg lawm ntag, thiaj muaj nws cwj pwm phem. Ces yog leej twg yog tus uas nws muaj tus cwj pwm phem, nws pheej tsim txom nws tus kwv tij uas ntseeg ntawd no ces niag dab uas nyob rau Kayees nkag rau tus neeg ntawd sab ntsuj ces siv tus neeg ntawd ua nruj ua tsiv phem. Ces txawm koj xav tias koj ua phem li ntawd rau lawv tab sis koj yuav dim, koj tsis muaj feem tau txoj sia ib txhis li nyob rau hauv Vajtswv no. Ces peb cov ntseeg Vajtswv no ces peb tau tseg, muab niag dab ntawd ntiab tawm mus es yus thiaj tsis niaj hnub tsim txom cov ntseeg tiag tiag no. Yog yus ua ntawd yus xav tias yuav dim tab sis tus dab twb ua hauj lwm rau nws, tab sis nws tias nws ntseeg Vajtswv thiab no na. Amen. Nyob txuas ntxiv mus rau hauv 1 Yauhas tshooj 3 nqe 8 txog nqe 10, tus uas ua txhaum kuj yog los ntawm dab Ntxwg Nyoog los, rau qhov dab Ntxwg Nyoog yeej ua txhaum thaum chiv keeb los. Qhov uas Vajtswv tus Tub tshwm los twb yog nws los rhuav dab Ntxwg Nyoog tes hauj lwm no na. Ces ntawd cas thaum Tswv Yexus los ua kev cai raus dej es Vajtswv tus Ntsuj Plig los tsaws rau saum Tswv Yexus, thiab nws hais tias rooj ntug qhib tias tus no tus tub kuv hlub tshaj no na, qhov ntawd txhais tau tias no tus no yog tus raug hliv roj tsa los nws yuav los ua tes hauj lwm uas ntawd no na, es nws yuav los txiv neeg ntiaj teb, thiab nws yuav los zam txim rau neeg ntiaj teb kom neeg muaj feem dim tus dab Ntxwg Nyoog. Ces tus dab chim rau ces dab thiaj los test Tswv Yexus, los sim Tswv Yexus. Ces thaum nej pom tias Tswv Yexus yeej tus dab Ntxwg Nyoog ntawd qhov sim tag ces Tswv Yexus thiaj pib los ua tes dej num ntiab dab kho mob no na. Amen. Ces ntawd nyob rau nqe 9 tias txhua tus uas yug ntawm Vajtswv los tsis ua txhaum, rau qhov Vajtswv cov noob nyob rau hauv nws no na. Vajtswv cov noob nyob rau hauv nws mas txhais tau tias Tswv Yexus tus Ntsuj Plig ua lub cim nias rau nws lawm ces nws tsis ua txoj kev txhaum, tab sis cov tsis muaj Vaj Ntsuj Plig lub cim nias ces dab yeej siv tau los ua dab tes hauj lwm ua neeg phem ntag no na. Nws thiaj ua txhaum tsis tau vim nws yug ntawm Vajtswv los no na. Yug no mas vim born again the Holy Spirit no, yug dua tshiab hauv Vaj Ntsuj Plig uas Vajtswv muab nws lub siab lub neej ntawd raug hloov lawm no na. Yog koj mus tshawj npaum twg los koj lub neej tsis raug hloov no ces qhia tias dab tseem siv tau koj tej kev xav, koj tus kheej los ua dab tes hauj lwm li no. Ces nqe 10, raws li no thiaj pom tseeb tias leej twg yog Vajtswv li me nyuam, leej twg yog dab Ntxwg Nyoog li. Txhua tus uas tsis ua ncaj thiab tsis hlub nws li kwv tij kuj tsis yog los ntawm Vajtswv los no na. Txhais tau tias koj lam yog ib tug ntseeg Vajtswv tab sis koj twb tsis hlub cov ntseeg, koj tseem tsim txom cov ntseeg, ces qhia tias dab nyob ntawm koj ntag no na. Koj thiaj muaj niag cwj pwm zoo ntawd, tab sis Vaj Ntsuj Plig nyob hauv koj tiag tiag lawm mas koj yeej paub tias qhov twg yog tseeb qhov twg yog cuav, koj yeej tsis los tau lam ntxub neeg thiab ua phem rau lwm tus li no. Ntu ob na, dab puas paub Yexus yog leej twg? Dab paub Yexus yog Vajtswv tus Tub no na. Malakaus tshooj 5 nqe 7 thiab qw nrov nrov hais tias Yexus uas yog Vajtswv tus muaj hwj chim tshaj plaws tus Tub, koj tuaj thab kuv ua dab tsi? Thov koj cog lus rau Vajtswv hais tias koj yuav tsis tsim txom kuv no. Koj saib tus dab no tseem los hais no ne. Ces yog nws paub tias Tswv Yexus tes dej num mas tuaj ntiab nws ntag, tsim txom nws ntag, kom nws tawm khiav mus, nws tsis thov zoo los ua hauj lwm rau lub ntiaj teb nkag tib neeg no los mas. Ces yog ntawd tus dab no no mas nws yeej paub thaum no tus dab no nkag ib tug txiv neej ces Tswv Yexus los ces tus dab thiaj li tawm los hais, siv tus txiv neej lub qhov ncauj los hais rau uas Tswv Yexus no na. Ces tab sis cov lus no yog tus dab hais ncaj qha rau Tswv Yexus no na. Ces tej thaum neeg ntiab dab ces dab yuav siv tus tib neeg ntawd hais lus rau nej ntag no, tab sis tsis yog tus neeg ntawd, yog tus dab os no na. Ces nej tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig thiab ces nej tsis paub tias yog dab no, nej xav tias tej zaum ntshe nws puas hlwb xwb tab sis yog tus dab no na. Ces qhov A ntawm no, dab puas paub cov ntseeg tes hauj lwm na? Dab paub zoo no na. Tes Hauj lwm tshooj 16 nqe 17, nws pheej lawv pos laus peb qab thiab qw nrov nrov hais tias cov txiv neej no yog Vajtswv tus uas muaj hwj chim tshaj plaws cov tub txib no, lawv tuaj qhia txoj kev dim txim rau nej no. Ces tus no yog ib tug niam tsev lossis ib tug poj niam na yom, es nws muaj ib co dab nyob rau hauv nws. Ces cov dab ntawd mas cov dab ntawd yog cov los hais lus rau nws mas nws paub qhia nws no na. Ces nws pheej saib yaig rau ub rau no ces lawv them them nyiaj ces lawv tau taub nyiaj no na. Ces yog ntawd mas nws pheej caum pos laus lawv qab tas li ntawm lawv mus tshaj tawm txoj moo zoo ntawd ces nws pheej qw nrov nrov li no caum lawv qab ces pos laus pau taws pos laus thiaj li ntiab tus dab ntawd tawm no na. Ces thaum tus dab ntawd tawm mus lawm ces tus niag poj niam ntawd cia li tsis muaj qhov pom sab ntsuj plig lauj, nws cia tsis paub hais li lauj no ces lawv chim ces lawv tsis tau nyiaj ces lawv thiaj muab pos laus lawv plooj muab lawv ntes coj mus kaw coj mus rau txim no na. Ces dab tes hauj lwm mas nws ua tau zoo no na. Ces dab siv tau tus neeg ntawd ces dab chim ces dab khiav mus nkag cov thawj tuaj tsim txom tuaj phem rau lawv ntag no na. Ces thaum nej yug dua tshiab ces nej thov Vajtswv ntiab ntiab ces dab tawm plaws ces dab ua tsis tau dab tsi ces dab mus nkag kiag cov thawj coj tuaj tsim txom nej ua phem nej ntag, muab nej fooj muab nej ntes mus kaw ntag no ces ua kom dab zoo siab ntag no. Amen. Tab sis nej tsum nco ntsoov Tswv Yexus cov lus qhia os. Yog ntawd nej txhob ntshai tus uas tua tau nej lub cev, nej tsum ntshai tus uas tua tau nej tus ntsuj plig thiab lub cev tag nrho no. Amen. Thiab yog peb thov Tswv xaus yom. Hallelujah, Tswv Yexus, ua tsaug rau koj, koj faus koj hmoov koj txoj lus no kom tiav rau peb txhua tus tau hnov ntawm no, thiab koj txoj lus no yuav mus pab mus tso coob leej ntau tus kom dim ntawm dab nyeej tej su laus uas khi, es yog cov tib neeg uas lawv ua nruj ua tsiv thiab tus ntxwg nyoog siv tau lawv. Thaum lawv los mloog qhov no koj yuav tso kom cov su hlau plam tag nrho kom lawv dim, es lawv muaj feem los Vajtswv cov me nyuam Vajtswv. Ho yog cov es twb los hlub koj twb ua ncaj ncees nyob hauv koj lawm, koj foom koj hmoov rau cov ntawd kom lawv haj yam ua peb cov me nyuam zoo tshaj plaws, koj yuav tiv thaiv puag ncig lawv, tsis pub dab neeg muaj feem li, kom lawv dhau los koj cov me nyuam tiag tiag, es ntuj ceeb tsheej yog lawv tug ntag, es tub tuag teb twg swb lawv lawm. Los ntawm Tswv Yexus lub npe kuv thov, amen. Ok, Vajtswv tsaug, Vajtswv foom koob hmoov rau nej lauj.